Cwpan, dwi'n gwylio pêl-droed bob dydd Sadwrn bron iawn, ond nid yn aml iawn dwi wedi dod o hyd I barbeciw anferth ar ochr y cae fel hyn, ganol mis Hydref. Ond dyna llamant Cwpan Cymru, ynde? A ddech chi eisiau sot coch efo hwnna? Ar ôl trechu Bangor yn y rownd gyntaf, mae Bow Street yn croesawu un arall o dîmau mawr ar ffordd i'r gogledd yn yr ail rownd, wrth I Bae Colwyn a'i cefnogwyr deithio I Geredigion. Mae'n achlysur mawr I fod yn adeiladu lan yn un tair wrthnos. Ys ni chwarae Bangor, mae o flaen dorf mawr arall, a gêm anhygol 6-5. Ond mae'n achlysur arbennig, mae'n lyflu fod bobl y pentre, pob yr ardal I gyd I troi mas. A mae'n gêm dda hefyd. Pentre fach I ni fan hyn, ond mae'n cynnal achlysur o fan hyn, yn rhywbeth arbennig iawn i'r ardal. Mae Bae Colwyn yn glwb enfawr, mae'n newydd yn ôl I Ware yng Nghymru, a mae'n croeso mawr I nhw yn ôl. A dwi'n siŵr bydd y nesaf bod nhw'n war yn y gyngrair ucha, so a bydd nhw'n llawn heiddi hynny. A maen nhw'n bobl gret I fydd, war y teg. Pa mor gyffroes ydy o gweld tîm fel Bae Colwyn yn dod I lawr yma efo'r holl gefnogwyr yma? Mae'n braf weld y lle'n llawn. Dyn ni'n cael torfeydd fel un fel arfer, heblaw. Mi oedd yna dipyn yma yn y rownd cyn hyn yn erbyn Bangor. Yna dipyn fwy yma wythnos hyn. Ond mae'n gret I ni wrth gwrs bod ni'n gallu rhoi y math yma safon o bêl-droed ymlaen mewn pentre fach gwledig fel Bow Street. Mae hon ydy'r gêm fawr I ni. Byddai'n gallu curo Bae Colwyn heddiw yn dipyn o gamp. A fel cardi o Geredigion, mae'r arian sy'n dod efo ennill yn dda iawn hefyd. Byddwch yn onest, oeddech chi'n disgwyl mynd ar y blaen? Personol falle na, ond mae tîm digon da efo ni, digon cyflymdra lan top efo ni. Boes profiadol hefyd, so dyn ni yn y gêm ma'n sicr. Mae Bow Street wedi dechrau'n da, ac gyda ni bob fydd yn dyn nhw I ddeud y gwir. Dal ymlaen tan hanner amser rwan fydd y gam? Ie, dwi'n credu bydd yna'n dipyn o gamp ac yn plesio. Ni'n mynd disgwyl yn y gweud y gwir, ond neis I weld gymaint o bobl yma I gweud y gwir. Gymaint yma erioed. Wi wedi bod rhan o'r clwb ys blynydde maith, a wy'n helpu mas nawr. Wi wedi bod â chwaraewr dros y blynydde, a jyst neis nawr chwarae helpu mas a rhoi rhywbeth nôl i'r clwb a'r cymuned. Gobeithio nawr. Os gen i'r wyn, gallwn ni dathlu heno hefyd. A fydd na dathlu hefo mwy na just burgers heno yma? Ie, siwr o od. Bach o ifed falle. Yn lle byta. O safbwynt cefnogwyr Bae Colwyn, faint ydych chi'n mwynhau pnawn yma? Wrth yn bodd I fod yma, mae'n neis cael dod I faes gwahanol, I chwarae tîm gwahanol. Ac oedden ni'n gwybod bod ni'n mynd I gael gêm go galad ganddyn nhw, maen nhw'n llawn hyder a mae wedi bod yn felly. Ydych chi wedi dod â dipyn o sŵn yma i'r pentre heddi yma fe? Do, da ni'n lle bach o dwrw. Siwr bod pawb yn bahafio, ond bod pawb yn hapus wedyn. Un bach arall, jyst yn tawelu pethau ni bysa. Ac fe ddaeth y cyfle hwnnw I setlo'r nerfa ychydig funuda'n ddiweddarach. Yna, y munud ola'r gêm, roedd y blinder yng nghoesau rhai o chwaraewyr Bow Street yn amlwg. Bae Colwyn yn ennill o 4-1. Wel, yn anffodus, dydy ddim I fod pnawn yma yn y diwedd. War y teg I Bae Colwyn, o'n tîm gorau fi wedi gweld ar y cae yn gyfnod I yma, ys I gymryd tîm arbennig ydda, pob hwyl I nhw yn gweddill y tymor, a gobeithio newn ni weld nhw yn uchel y fanner Cymru Premier yn gyflog. Amlyn, pa mor siomedig ydych chi? Nethych chi roi gêm iddyn nhw chwarae teg? Ond nhw'n well tîm I fod yn hollol onest. Maen nhw'n agos I fod yn broffesiynol I gymaru ni boes o'r pentre. Ond mae'r boes mewn yna, maen nhw wedi blino lan. Maen nhw wedi rhoi I gorau a war y teg I ni'n browd iawn ohonyn nhw. Mae wedi bod yn ddwrnod arbennig gyda'r dorf yma welys di Aeth Nicky, mae wedi bod yn wych. A fyddwn ni'n cofio hwn am blynydde.